Autoridade Munisípiu Lautém husu empreza lokál sira atu kumpre tempu ne'ebé termina iha kontratu, nune'e labele implika planu foun iha futuru. Autoridade Munisípiu Lautém husu ba kompañia lokál sira ne'ebé seidauk finaliza projetu reabilitasaun estrada rurál iha Munisípiu Lautém atu finaliza projetu tuir tempu ne'ebé termina ona iha kontratu, nune'e labele implika planu foun seluk iha futuru. Sekretáriu Asuntu Planeamentu no Investimentu Munisípiu, reprezenta Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, hato'o kestaun ne'e iha reuniaun ne'ebé realiza husi ekipa Ministériu Obras Públikas ho emprezáriu lokál sira iha salaun administrativa Munisípiu Lautém foin lalais ne'e. Ita fanu hela de'it sira para sira implementa projetu ne'e tuir kontratu, tuir tempu ne'ebé iha. Hodi nune'e labele implika fali ita-nia planu foun sira. Tanba dala ruma, ha'u hanoin, parte obras mós tinan-tinan ita tau osan ba iha projetu foun sira. Maibé dala ruma, iha nivel nasionál, parte finansa nian mós haree oinsá ezekusaun ba iha tinan tuan nia la seidauk remata, entaun dala ruma ita-nia planu foun ne'e, sira la finansia. Entaun, oinsá para projetu sira-ne'e tenke remata tuir tempu, ha'u hanoin kompañia sira ita tenke hafanu hela de'it para sira implementa tuir tempu ne'ebé iha, liuliu tuir kontratu ne'ebé iha. Husi parte ekipa Ministériu Obras Públikas promete sei aprezenta preokupasaun sira ne'ebé komunidade hato'o ba Ministériu Obras Públikas, nune'e labele akontese problema hanesan iha futuru. Ne'ebé mak halo atrazu ne'e mak empreza balu ne'ebé sei hetan obra rua tolu iha fatin ida. I asuntu ida-ne'e ita sei lori ba iha señór ministru tinan uluk mós ami halo tiha relatóriu ne'e ba ida-ne'e para depois bele tau took iha hanesan nu'udar rekizitu ida ba ida sira tuir konkursu karik. I asuntu ida-ne'e presiza tetu tanba se nia hetan obra rua tolu tuir-tuir malu, dala ruma ne'e nia ladún foku. I la jestaun, kuantu mais diz respeitu jestaun, tá. Jestaun, kuantu mais jestaun la di'ak, nia hetan obra rua tolu ao mesmo tempo, ne'e com certeza sei dura ne'ebé mak tempu. Totál projetu ne'ebé seidauk konklui iha Munisípiu Lautém hamutuk pakote 15, husi projetu hirak ne'e projetu hitu liu ona 50% no projetu balu seidauk atinje 50%. Jacinto Fuca, Mateus Romário, GMN.